Saya mewakili dari Mas Timin Denatur. Ingat, Mas Timin Denatur ya. Ini nomor kontak WhatsApp-nya, silakan Anda bisa catat. Kemudian mengenai detail produk dan juga selengkapnya penyakit, berikut uraian selengkapnya. Terima kasih. Saya tidak menjamin kesembuhan Anda ya. Jadi ini adalah paket untuk penyakit sipilis, raja singa, luka lecet di kelamin dari Denatur Indonesia. Obatnya sudah ada izin resmi dari BPOM, Dinas Kesehatan, dan hal kapsulnya dari MUI ya. Kontaknya, mohon maaf. Kontaknya sudah ada di awal video ini. Silakan Anda bisa catat kontaknya, kemudian bisa hubungi kontak tersebut ya. Ini saya lakukan karena saya tidak mungkin melayani lebih dari satu pasien secara bersamaan, sehingga kontaknya saya bagi ke orang yang mengunggah konten video saya. Denatur sedia di Tokopedia, Bukalapak, Lazada, dan juga Shopee ya. Nama tokonya adalah Mas Agil. Bisa catat Mas Agil. Kemudian untuk mencegah penipuan, mohon kontak hanya di area video ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk penyakit sipilis itu sendiri, nama lainnya adalah dinamai dengan nama penyakit raja singa. Ya, penyakit ini penyebabnya adalah dari bakteri Treponema pallidum. Nah, bakteri ini menginfeksi pada bagian kulit kelamin, baik itu pria atau mungkin wanita, sehingga ciri-ciri dari penyakit tersebut biasanya akan muncul luka lecet pada bagian kelamin, kemudian munculnya lesi atau benjolan, ya, baik seperti jerawat, mirip seperti jerawat, mohon maaf. Jika ditekan itu akan dirasa nyeri, linu, kemudian biasanya juga ukurannya tidak hanya sebesar ukuran jerawat, akan tetapi bisa lebih besar, misalnya mirip seperti bisul, yang kemudian pada bagian tengahnya tersebut ya akan pecah, sehingga dari proses tersebut biasanya akan menjadi timbul selain luka akan timbul borok atau mungkin juga mengoreng pada bagian kelamin. Nah, ini yang disebut dengan lesi atau lesi yang tentunya menjadi borok. Nah, selain itu pun untuk gejala-gejala awal dari penyakit sipilis itu sendiri biasanya akan dirasa gatal, kemudian bercak-bercak merah pada bagian kelamin, kemudian pada bagian kepala kemaluannya biasanya untuk pada pria biasanya akan berlendir ya, berair pada bagian kepalanya. Nah inilah yang disebut dengan atau ciri-ciri ya, mohon maaf, ciri-ciri dari penyakit sipilis atau raja singa. Nah, kemudian bagaimana sipilis tersebut menular ya? Memang ini adalah termasuk dalam kategori IMS ya, infeksi menular seksual, sehingga faktor utama penularan dari penyakit ini adalah dari hubungan seksual ya, baik itu dari penderita pria menularkannya ke si wanita atau mungkin sebaliknya ya, dari penderita wanita kemudian menularkannya ke si pria. Rekomendasi utama dari saya, Anda harus mau cek medis atau cek ke dokter untuk memastikan atau agar lebih jelas penyakitnya. Apakah yang saya sampaikan ini betul atau tidak, Anda adalah penderita penyakit sipilis atau bukan, begitu ya. Karena besar kemungkinannya jika memang Anda adalah pelaku seks bebas sebelumnya, bergonta-ganti pasangan intim ya. Nah, itu besar resikonya atau besar kemungkinannya untuk timbul penyakit sipilis atau raja singa. Nah, dari Denatur Indonesia sedia pengobatan herbalnya, jadi silakan kontak sudah ada di awal video ini ya. Jika memang Anda mau berkonsultasi dengan cara herbalnya dari Denatur Indonesia, silakan ya. Saya kira itu saja, semoga informasi ini membantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.